Эн этэриҥ таһаа мэһэпкэ таҕан холобура кормопроизводство сүөһү аһын бэлэмнээһин олор геологияҕа горнай дьыалаҕа геология курдук суолталаахтар. Сир баайын хостоон чинчийээн курдук хайа сир баайын хостоҕоҥо бастакыннан геология буоллаҕа. Им биир сүөһү иитиитигэр бастаан сүөһү айаҕын туһунан токкуйдуоххуна былыргыттан биллэр буолар. Сүөһү үүтэ тылыгар диэн этиллэр биһиэхэ. Былыргыттан сахалар. Онон ити олору академиктар президиумнарын мунньаҕардааны үчүгэй баҕатык презентациялаатыгыт ити холобура сүөһү аһылыгын бэлэмнээһин туһунан ону кытта ити биир үчүгэй баҕа идея баар эбит арктическай уонна хотугу улуустарга холобур сабыылаах теплицалыы простудуоттаха удургутуоттаха теплицаларга күөх маассаны олдооһун холобура оту үүннэри Итинэн ити идея туһунан кэпсээрэн бастаан хайдах инник хана ийэ кэлбитэ. Ити кормопроизводство сүөһү иитиитигэр биир саамай сүрүн буолар. Аһылыга суох буоллаххына эн сүөһүнү хайда иитиэххин. Оннук ава. Вот, ол курдук эмиэ ити горнай промышленность сайдарыгар алмаас хостооһуна буоллун, чох хостооһуна, ньиэп, газ хостооһуна барыта ити хостонноругар бастаан геология үлэни ыытар. Ол иһин мин инигитте тэҥнээбитим. Мин ини просто так алгынтан дуу, хантан дуу булбатахпын. Ити Далан кинигэтэ бар, Тыгын Дархан диэн. Ону киһи барыта аахпыт, эн да эмиэ аахпыт буолуохтаах ол кинигэни. Онно Далаҥҥа Далан маннык уруйар. Сахалар былыр олох түҥ былыр бу Дьааҥы хайатын диэки сирдэргэ баралларыгар онно тиийэ сылдьыбыттар. Ол диэки уонна тиийэн хаамай кыахтаах, күүстээх дьоннорун тоҥус уустарыттан ыҥыран ылан аһаппыттар, күндүлээбиттэр уонна кымыс иһэрдибиттэр. Ол кымыһы иһэн бараннар хорох дьон кыратык төбөлөрө тахсыбыт, үөрбүттэр-көппүттэр уонна бу наһаа үчүгэй аһылыктаах эбит диэбиттэр. Бу аһылыгы хантан ылаҕыт? Бу аһылыгы биһиги ылабыт Ынаҕы ыыбыт, ынахтан ылабыт, биһиги биэни ыыбыт уонна биэ үүтүнэн маннык кымыһы оҥоробут диэн. Дьэ ону ол барыта олох борустуой диэбиттэр. Сахалар. Ону хайдах диэн. Просто өрт күүскэ ыытыахха наада диэн. Өртүү ыытыахтаахпыт. Ол аата сири ынах мэччитэргэ сылгы турарын курдук гына ол сир ходуһалаах буолуохтаах. Оттулар ходуһа, сылгы сүөһү мэччирэҥэ. Ол мэччирэҥин биллэн турар тыына сатаан барытын раскорчевкалаабат буоллаҕай. Ол иһин үрэхтэр устун, этинэҕэ ини барытын уматан, талаҕы уматан, ойуурун эмиэ уматан алаастары таһааттыыр курдук гына өрт ыытабыт диэбиттэр. Онон ол курдук ыланнар эмиэ тоҥустар уот дэлби ыыппыттар. Ону уот ыыппыттарыгар үргүдьү лабыкталара эмиэ умайан хаалбыт. Ол иһин ити сиртэн баран хаалбыттар. Ол онно аҕыйах сыл буолан бараннар сахалар бэлэм уже тахсыбыт ходуһаларга, бэлэм мэччирэҥнэргэ сылгыларын, сүөһүлэрин аҕалан онно олохсуйбуттар. Уонна оттон төрүт олохтоохтору кытары онно бар тоҥустары кытары тоҥус уустарын кытта билистэрин кытта билсиһэн өссө эргинэн оннук үлэлээн-хамнаан Ол эбэтэр сирдэрин оҥотторон ылбыттар да холобура тоҥустарга Ото саҕаланыыта ону оту мин ол далантан аахпытым буолуо ыраатта буолуо. Онтон биһи эмиэ билигин сирбитин дальше хоту сиргэ оҥорорго биһи хоту дьонноругар иэстээхпит. Онон билигин кинилэргэ теплицаҕа үүннэрэллэригэр ити туохха буоллун мин эбэм бытантайтан хаалыам этэ. Саха сүөһүтэ баарыгар. Интэн аҕалыахха сөп этэ. Эксперименнэри ыытан боруоста кормопроизводство өттүгэр ити таастаах эргэ тааһын хомуйан баран иннэ. Гумуһун өлбүүр курдук технология ыытыахха сөп этэ. Уонна иннэ оттуур технологияны киллэриэххэ сөп. Аан дойдуга баар хаамай интэриэһинэй технологияны бу ыйга сөп түбэһэр технологияны булуохха сөп. Исландияҕа биһиги көрбүппүт отторо 20 сантиметр уһун буолла даҕаны 15 сантиметр тылааттан охсоллор. Уонна сразу биир күн сытыараллар уонна хасыннар ыгаллар. Ыган пресстан аһаллар, бурулуканы хамтаттарааллар. Күлбэ иин киилэлээһин буолар быһыылаах. Оннон туралары буорту буолбат. Туралар. Онтон олохсубуттарын кэннэ өссө үүннэҕинэ эмиэ. Исландия тыйыс соҕус условиялаах. Онно плюс сүүрбэттэн ылыйбат. Ай, то кылгас кэмҥэ. Ааһан иһэр хаастар эҥиннэр өччүнэн аһаллар аһаан. Вот ол иһин бу биһи науканы сатаан туһаммакка сылдьабыт үчүгэйдик. Аан дойдуга туох барыта передовой ситиһиилэр баалларын билбэккэ сылдьабыт. Ону туһаныахха наада. Онтон ол кыаллыбатаҕына уже теплицаны туһаныахха наада. Теплицаны туох курдук? Көмүскэнэр курдук. Тымныыттан көмүскэнэр курдук этэ. Күн уота иһин биир курдары киирэр буолла. Ити Африкаҕа буоллун, Турцияҕа буоллун, ити Средиземное море таһыгар барытыгар итиннэ ити центральный ити Азия өттүгэр итинэн даҕаны бары теплицанан күн уотуттан көмүскэнэллэр. Онно элбэх үүнээйини ылаллар. Биһиги была тымныыттан көмүскэниэхтээхпит. Тымныы үөһэттэн кэлэр. Дьэ, ити технологиятыгар разработкалар аҕыйахтар тымныыттан кэлэр. Ону биһи билигин үлэлиэхтээхпит. Бу баар ити туохпутугар тулалыга ити сырдаах таһа теплица, ити японская теплица. Вот ити полный оҕурсуу помидор араас салааттары үүннэрэ олоробут. Пока билигин затратно, онто кэнники оборота өлбөөн объема улааттаҕына биллэн турар себестоимоһа түһэн барыы. Онтон рентабельный уровеньгар билигин даҕаны рентабельный дотацияны учуоттаатахха рентабельный, субсидияны учуотта киирэр субсидияны. Оттон биһиги бу тыа хаһаайыстыбатыгар аһылык боппуруоһугар күүскэ үлэлиэхпитин наада. Түөрт урожайы киһи ылар буоллаҕына, бэйэтэ рентабельноска тахсыаҕа. Дьэ, итиннэ өлбөх подход наада. Кыра теплица оҥоробут, орто теплица оҥоробут, улахан теплица, теплица конструкцията, хайдах гынан түһэр хаары тоҕо баттаабаккына, ол хаар түһэн иһирдьэ хааларын, теплица изоляциятыттан эмиэ тутулуктаах. Хайдах гынан биһи гумуһун өлбөтөрбүт, почватын хайдах оҥоробут. Чэ, үксүн техниканы туһанан оҥоруохтар. Өчө хаҥа технология, хаҥа производство, бу аан дойдуга баҕар бастакы саамай передовой хайысхалаах бу тыа хаһаайыстыбатын производствота барыаҕа. Оннуттан билигин этэр буоллахха да халгыммытыттан үөһэттэн түһэр кэлэр ити айылаах ракеталар көтө сылдьаллар, ити гептил топливота түһэр, өссө элбээн барыа дии ракета, өссө самолетнай топливоны өссө элбээн барыа, араас сирдэртэн тыаллар аҕалыахтара кирдээх кирдээх халгыны буоллун, кирдээх эттиктэри буоллун, өчө теплица олорор буоллаххына Сирбэх буолар эн контроллуоххун сөп. Ону ити да өттүттэн, безопасность өттүттэн, эмиэ бу саҥа бастакы хардыылар буолаллар. 100 сылынан туох буолуо билбэт буолуох. 100 сылынан өттүгэр биһи экология диэн тылы туттубат да дьоннор. Бары ууга өрүскэ куттахтарына, өрүскэ дылы тиийдэҕинэ, помойан тиийдэҕинэ, кэлин харын барыта уу кэлэн хааска угуйдьа барыа диэн, халаан уута ыраастаан барыа диэн. Бүттэ. Билигин киһи ахсаана элбээн, куораттар улаатан дьэ атын атыннык толкуй, нефтепродукта тохтор хайдык. Онон онон 100 сылынан туох буолуо биллибэт, онон биһи инники хардыылары оҥорон иһиэхпитин наада. Барыта мировой уровень, мировой уровеннаах наука ситиһиитин, хаҥа билиилэри булуохха, ону пропагандалыахха, ону публикациялыахха диэн буолар. Вот онно бу биһи территориябыт тыйыс условиялаах территория, биһи бэйэбит итинэн дьарыктаныахтаах. Биһи наһаа күүскэ кэнники бириэмэҕэ ыһыах бөҕө, спартакиада бөҕө, барыта көр-нар буолаа, араас Манчаары оонньуулара барыта көр-нар. Туох да дьэ көрбөх харчылар, үптэр барыта онно бардылар. Конечно, бастакы кэмҥэ үлэтэ суох, дьарыга суох дьон быһыйдыбатын диэн ити туһалаах. Дьон эн. Онтон билин хайысхабытын уларытан биэрэн биһиги оҥорон таһаарыы товарнай продукция, конкурентоспособнай продукцияны оҥорон таһаарар буоллахпытына биһи бу тыйыс условияҕа олорорбут конкурентоспособнай уонна манна олорон эрэн товар атлаан үрдүк дохуоттаах бэйэбит өссө атын хайысхалары тэрийэн өссө бэйэбит технологияны оҥорон аан дойдуга барытыгар передовой олохтоох-дьаһахтаах тэрээһиннээх омук тэрээһиннээх Российскай Федерация састаабыгар баар биһиги субъект буолуохтаахпыт. Ити тугу көрөр буоллахха, Норвегия наһаа улахан омук государство. Эмиэ тыйыс условиялара гынан доходунан дьаха үрдүк. Арааска барыта үлэлииллэр, балыгы да балыктыыллар, онтукаларын балыктарын переработкалаан наһаа үчүгэй продукция оҥорон атылыыллар, ньиэп да хостууллар, газ да хостууллар, барытыгар барытыгар бар переработкалыыллар, туохха барытыгар. Норвегия продукциятын көрөҕүн да эмиэ таҥаһы биирдэ эмэтэ туох эмит норвежскай баар буола да сыаната наһаа ыарахан, оны иһин биир ылаллар. Свитер буоллун, норвежскай свитер, Норвегия оҥоһуллубут дьэ туох кэлэр хороҕор ити спальный мешоктар кэлэллэр, палаткалар кэлэр, барыта нарасхват бараллар. Норвегия оҥоһуллубут пуховиктар эмиэ сыаналара наһаа олох туох да ыарахан буолар уонна барыта барар качестволара үчүгэй. Биһиги эмиэ бу маннык баай республика олорон эрэ наар барыта сир баайыттан кэлиэ диэбэккэ эрэ возобновляемай бэйэтин бэйэтэ оҥорон таһаарар продукция тирэҕирэн ону переработкалаан ол продукцияны өлбөтөр гына үлэлиэхтээх хамныахтаах этибит тирэҕирэн тымныыга тымныыга тымныы диэн биһи баайбыт ону таба туһаннахха биһи өбүгэлэрбит ону туһанан ону ону тирэҕирэн оҥорон кэлбиттэрэ онон биһиэхэ генетически баар генетически баар. Кинилэр тыыннаах хааларын мөхсөллөр этэ. Биһи буола билигин баайдык, тоттук атын омуктары кытары тэҥҥэ өссө кыаллар буола кинилэрдээҕэр ордук олорор гына диэҥҥэ талаһа сатыахтаахпыт. Талаһа сатыах. Онно биһи учууталбыт Михаил Андреевич Алексеев оттон ол иһин үөрэттэҕэ математикаҕа, физикаҕа саамай бу Немецтэр омуктары кэпсээччи, немец тылын эмиэ үөрэтин диэн бу немецтэр хайдылаах омуктар, немец инженердэр элбэх айбыттара диэн этэр этэ кини. Онон буолла кини этиитэ олох оруннаах, бу билии биэрэр кэмэ, билииннэн ылаҕын диэн. Онон биһи чаҕыйан олорбокко эрэ эбит иннибит диэки баран иһиэхтээх этибит. Диэн мин бу эн миигин инник ити туохха хайысхаҕа кэпсэтэрбит, эн биһиги кэпсэтэрбит өйдөһөбүт, инник хаһыакка интервью биэрбиппит тахсыбыта. Туохха наһаа дьон сэргээбэтэ. Ол публикациябытын аахтылар, иһиттилэр гынан баран фантазия курдук ылыннылар быһыылаах гынан оттон Дьонну билигин дьоннор хаҥаны харааты хараатарҕанан киирэн барбаппылар. Интуааһын наада. Олору биһи Эн дьэ идея быһыытынан ти разработка опытный туох оҥоһуннаады. Кэтээн көрдөххүт ити Аны туран туһаан буллан халгыһайыннара буллахына олора сулупуу это университет туохтарын кытта КФУ буллады. Университеттер кытта кимнээҕи атын институту кытта Холобура, үлэлээннэ проект тэбилсэ проегын оҥоруохха наада. Холобура, чэпчэки конструкциянан төһө проегын оҥотторо буоллаҕым. Төһө сыаналааҕын, хайдах матырыйаалын оҥоһуллуон сөбүн, оптимальнай холобура тиэхиньикэ иһинэн сылдьарын иһин курдук хайдах Ону оҥотторон сыанатын хайдах эрэ чэ Этэргэ наһаа ыарахан буолбатах оҕолоро бу Аартыкаат буолбакка центральнай киин улуустарга да кытта үлэлээн буолла. Олора билигин табаанна тугу оҥорон таһаарыыны табаанна производство олоро үүтү оҥорон таһаарыыга улахан комплекса туллахтанар буолла. Олора билигин 100 105 сүөлээх туохтарга олор аттылыы холобура чугас ханна да баран баана тиэрдэ тааннары балаһуолун тиибэ курдук бараатааба курдук чугас холорута принциптар буолла. Уонна уонна Онтон сиилэс, сенаж материалларга оннук үүнэн тахаады буолуохулар. Им барыан сөп буоллаҕа. Киин улуустарга. Улахан холобура үүт фермалар туллар буолахта, комплекс туллар буолахтанна. Холобура. Эн туохтаянын аны? Сөп, сөп. Мин ини хөп диэханын уонна ото ити теплица диэн тыл иннэ барбат. Атын атын термин сотору дьоннор айыахтара иннэ хөп түбэһэр. Дьигинэ онно теплицаны барбата. Тоҕо диэтэхэ кини улахан температураҕа наадыйбат. Били туох хайын 10 кыраадыска, 8 кыраадыска от үүннэ турар. Онно онно сөптөөх ити ити температура үүнэр оту ыһыахпыт буолла. Элбэх сыллаах оту даҕаны хороҕор биир сыллаах даҕаны яровой да яровой да биир сыллаах даҕаны бу быйыл хайын устата үүнээйини ылары да ыһыахха сөп. Уонна бэлэмнээн баран бэлэмнээн баран өссө ол ити оҥорбут хахха Теплица диэн тыл иһин биир тутта турабыт. Теплицам иһигэр сүөһүгүн мэччитиэххин сөп буолла. Ити киллэрэн. Киллэрэн мэччитиэххин сөп. Улахан тымныы түһүөр диэри. Улахан тымныы түстэҕинэ эмиэ арыы халыҥ оҕус буолбут теплицалар онно кинилэри мунньан каһыаххын сөп. Хотон иһэр киллэрбэккэ эрэ. Хас да гектардаах буолар. Чонно кини хаххалыы бу тымныы үөһэттэн түһэр буол. Минус 20 градуска, минус 10-15 градуска ынах тохто буолбат. Хакана олох кыһаллыбат. Ол кэмҥэ сириҥ хаама муутан ирбит кэмэ, онон онно турунан. Онно турунан эрэн кини онно ынаҕын сааҕа бэйэтэ тэпсиллэн онно удобрение буолан хаалар. Онно отун оттоммут оккун онно эбии аһатаҕын, бэйэтигэр эбии аһатан биэрэн, уонна отун теплицаҕынан кини сылдьан эрэн кэнчээригин барытын ол онтугун барытын ийэһиһийдэргэ үүммүтэ. Онон хотонтон таһаарыахха киһини. Онно барыта техниканын сразу вопроһу туруорахтаахпыт. Техниканын илии. Илии үлэтэ суох буолар. Мини техника билигин элбэх буолар. Өтө тыа иһиригэр даҕаны хаҥа хайысха буолар. Бары техниканы үлэлииллэр. Уонна саахата да суох буолан, билин хотоҥҥо киирэҥҥин барыта хаахыта булан таҕыстаххына, ону сөбүлээбэттэр ыччаттарын саах күрдьэллэрин, хаахыттаах илдьалларын, ону ыччат сөбүлээбэт. А так сылгыга үрдүк хамнаһын ордун да сылгыһыт өлбүү түһэр, кыра хамнас буолла да сылгыһытын көҕүрүү түһэр. Уонна өссө ити техникатын биэрдэххинэ, иннэ сылгыны көрөргө-истэргэ үчүгэй техникалаах буолла. Билигин ити Норвегия буоллун, Финляндия буоллун, ити ким диэн Швеция буоллун иннэ кинилэр үҥсүбэттэр туох диэн. Биһиэхэ бу аҕыйах ахсааннаах омуктар, саам омуктар олохпут-дьаһахпыт мөлтөх, куһаҕан диэбэттэр. Наоборот, итиннэ дьон бара сатыыр, онон ити саам эрэ омуктарга инниги биэрэллэр. Инник льготаны, итинник инник олорорго, сири-уоту инник хайысханан дьарыктанан олороллор. Онон кинилэр иннэ үчүгэйдик олороллор. Проблемалар олох суох. Улахаммытын бааллар ол проблемаларын быһааран иһэллэр. Онтон биһиэхэ буоллаҕына табаҕа ким да барбат. Сылгыга үлэлиир дьон наһаа элбэх буотах гынан ылбат. 30 тыһыынча хамнаска толкуйдууллар баралларын барбаттарын. Ол аата хамнас биэһэн тыһыынча буоллаҕына барыы кэлэр. Ону бэйэтин дохуотунан эргийэн, сабан өссө барыс хаалар рентабельнай буоллаҕына, дьэ үчүгэй буолуо этэ. Ол оннук ситиһэргэ үлэни тэрийиэхтээхпит. Биһи сылгы буоллун, ынах буоллун барыта. Онно дьэ бу кормопроизводство саамай сүрүн вопрос. Аһылык баар буоллаҕына эрэ, ол аата табаҕа лабыкта баар буоллаҕына. Атын лабыктаттан атын кыһынын лабыкта, сааһын, сайынын, күһүнүн табан аһылыга эмиэ от буолар. Онон билигин ити табаҕа да эмиэ атын аһылыгы эмиэ оҥорон таһаарыахха наада. Финляндия, ити Норвегия, ити дойдум Швеция бэйэлэрэ комбикорм курдук оҥорбут аһылыктарынан үксэ Атанна кэлэн биһиги мэччиппэккэ ити промышленнай тугунан иитэллэр буолаат. Сылгыга ынахха эмиэ оҥоруохха наада барытын. Онон ити промышленность геологията суох хатаммаппыт да. Геологияны сабан кээспэтэ биһи буола кормопроизводство улахан вниманиебытын биэрбэппит. Хаҥа кормопроизводствоны Тобула сатаабаппыт толкуйун. Урукку кормопроизводство, урукку бааһыналарбытын, урукку мэччирэҥнэрбитин восстанови гыммыт киһи эрэ диибит. Өччөнө ону восстанови гыннахпытына урукку уровеньмитин чугаһыахпыт эрэ. Оннук олордохпутуна хайдыбаппыт. Онон олох сайдыы хайысхатын толкуйун биһи манна тобулан баран олоробут. Ону кэлэн или биһитин да сүбэлэһиэххэ наада, или биһи бу этиилэрбитин ылынан ону отон наһаа ылыммат курдуктар пока. Ону билигин биһи бу академия наукунан бу таһараатаан ити икки төгүл объединенный ученый советка таһаардыбыт, бу президиумга таһаардыбыт. Уонна да оттон атын да хайысхаҕа таһааран иһиэхпит. Биһиэхэ билигин наада аудитория. Ону бу коронавирус аудитория ити лекционнай эрэ буолбатах аудитория диэн тыа дьоно аудитория диэн Минсельхоз аудитория диэн правительство аудитория диэн Ил Түмэн аудитория диэн учуонайдар сообществолара аудитория диэн улахан конференциялар биир улахан конференциялар кэнники бириэмэ барбакка тураллар. Биһи даҕаны омук үрүйэр барыа этибит, омуктар да биһиэхэ кэлиэтилэрэ. Онон бу Арктика, Арктика сиригэр Саха сирэ хаама улахан шельфовай территория Саха сирэ. Учуонайдара биһинэ үлэлиэхтээхпит. Мен итиннэ дьэ хаамай туохтаах суолталаах түмүгүнэн тип апробация ыытахына Ол иннинэ ким да ылыныа олоро. Сөп. Ханна эрэ хакаастаан проем отторон сыанатын билэр буоллахына биирдэ дьоннор ылсыахтанным. Олора итини холобура ханна эрэ ити инвестиционнай тугунан Минсельхоз линиятын ити улахан комплекса тутуллар сирдэригэр онно проекты хаһыата дьиҥинэн мин санаабар олоро. Сөп. Оту Итиннэ соһуйаллар. Дьон наһаа соһуйар теплица вопроһугар эмиэ оту үүннэриэхпит диэтэххэ соһуйаллар. Онон онон бириэмэ наада. Бириэмэ оттон бара турар. Ону биһи түргэнник учуонайдар буоларбыт быһыытынан түргэнник ини киллэриэхпитин баҕарабыт, оҥоруохпутун баҕарабыт түргэнник диэн. Ото бэйэбит үбэ оҕолоробут. Институт үбэни кыайбат. Онон Саҥаттааҥа таамҥа таарыныахына. Бу бастакы маннык таһаарыы буолла бу ахылыы холобура тыа сирин дьонугар тыа хаһаайыстыбатын кыһалҕаларыгар туһуламмыт уонна дьэ онно кыттыһаҥҥыт бэйэҕит санааҕытын этэргитигэр көрдөөбүт Барыта эһигиттэн тулуктаах. Эһиги интириэһиргиир эһиги санаатын киллэрэр буоллаххына, салгыы кэпсэтиилэри өссө даҕаны атын хайысхаларынан ыытыахпыт, ону таһаарыахпыт. Онон суруттарыҥ уонна көрүҥ.